Hola, bienvenidos a mi canal, amigos. Yo estoy súper feliz porque hoy les tengo un nuevo video. Como ven, perdón porque no he subido videos y miren mi fleco, si no se han dado cuenta. Perdón porque no subí videos porque estaba súper ocupada. Y si ahorita están escuchando que no hay mucha música, eso no se preocupen. No, eso no se preocupe. Es que le iba a poner más cerca, pero por todo lo de acá atrás. Pero estoy ronquita. Como hoy es domingo y felicitaciones a los padres de youtubers. Bueno, si les iba a decir una cosa. Díganme en los comentarios qué quieren que haga yo como retos. Y este es el galón de pegamento que me compré en Estados Unidos. Me lo trajeron en Estados Unidos. Me costó $13. Ese es el galón de pegamento. Lo que necesitamos, vamos a hacer slime, como dice el título, haciendo slime con mis materiales. Ya. Ese es el galón de pegamento. Aquí lo voy a poner en mi cama. Necesitamos una espuma de afeitar, me la compré ayer también. Un bol, una cuchara, un bolecito para guardar nuestro slime, bicarbonato de sodio y líquido para planchar. No, puede. Bueno, necesitamos echar en nuestro bolsito chiquito que voy a tener en la mano para que lo vean bien. Pero le voy a echar el pegamento acá abajo porque pues, no puedo levantar. ¡Ay! Lo siento, mi hermano, como mi hermano me espantó, por eso grité. Bueno, ahora sí vamos a echarle el pegamento. La cantidad que ustedes quieran. Les voy a echar una cantidad. Este pegamento es nuevo, me lo compré. No les dije, no lo voy a decir. Vamos a ponerlo acá abajo. Ahí está. Echamos esta cantidad porque como con la espuma de afeitar se va a hacer más grande. Se me fue el colorante. Déjeme pensar si le echo colorante. Y lo siento. Y necesitamos colorante. Yo voy a usar azul y verde. Bueno, vamos a revolver entre estos dos y va a salir un color agua. Primero cuál. Tin María. Sobres. Perdón por las músicas, lo siento, ya no sé que se ve muy ridiculesca la música. Sí, díganmelo, sepa, no. 2 gotitas a 2 gotitas. Con la cuchara vamos a remover. ¿Qué pasó? Pero, a ver, vamos a revolverle bien. Ahora sí, no se ve muy bien la cámara, déjenme acercarle. Ahí ya se ve. Perdón por la tapar. Ahora sí, y gracias porque algunos en los comentarios me han dicho cosas bonitas. Déjenme abrir esta cosa fea. La espuma de afeitar. Yo, desde verdad, la espuma de afeitar no sabía cómo abrirlo. No sabía usarla. Ahora sí, espérense, déjenme que vean ustedes cómo se hace. ¡Qué hermoso! Falté. Bueno.
Ay, no, está roto. Miren, va a decir Valeria, muévelo, Valeria, muévelo, Valeria. ¿Cómo quieren? También díganme en los comentarios cómo quieren que le diga a ustedes, que le diga Steffi, a ustedes no. Eligen con una pedido para que yo les diga a ustedes. Como voy a hacer en el próximo video un video. Perdón por la tele que estoy. No te ves. Voy a hacer un video de. ¿Cómo te voy a estar platicando? Llevo mucho tiempo. Bueno, como les estaba diciendo, voy a hacer un video de retos y necesito que ustedes me digan en los comentarios qué retos quieren. Déjenme ponerle bicarbonato. Se quita. Ya eché el bicarbonato. Esto consume borax. Como de que consume droga. No es cierto. La volada se va a estar. Lo siento porque no lo ven. Es que es una tapa chiquita, por eso no lo ven. Bueno, le van a estar echando cada rato hasta que vean que se salga. Vamos a ver hasta que salga. Ni modo. En serio. Todavía no me sale, pero les voy a enseñar. También me compré el galón de pegamento que les enseñé y me compré estos pegamentos que también los venden allá en Estados Unidos y estos son transparentes, son 2 transparentes. Deja que vean muy bien. 2 transparentes y 2 de estos colores. ¡Qué hermoso! No lo rompí yo. Bueno, este es mi resultado. Bueno, como ahorita no se ve muy bien por el foco, pero ese es el slime más hermoso. Después les voy a mostrar todas mis colecciones de slime porque miren, le eché muy poquito pegamento y se hizo gordo, como un panzoncito. Ay, no me veo bien como un panzoncito. Me salió el color, es color agua, si no digo que no las ven bien. Van a decir, es verde. Yo pensé en el principio, pero no. Miren. Otra vez. Digo que escucharon. Y vamos. Bueno amigos, como ven, suscríbanse. Denle like. Aquí va a estar acá arriba. Mira, like. Aquí hay like. El de suscribirse no sé dónde va a estar. Díganme en los comentarios, como les dije, no lo voy a repetir. ¿Qué retos me ponen a ustedes? Pero no tan feos. Y muchas cosas. Hombre, no manches. Mira, aquí va a ser una carita feliz. Aquí. Porque para que ustedes se suscriban, por favor, miren, ahí arriba. Y donde voy, pónganme mi slime.
bonita semana. Bye. Bye, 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 bye.